Ispan na kita yung balay na niya. Balay na ito. Tapos, tipispan na dito yun niya. Imbes nga terrace na kuma, nanabid na nga pispan. Tayo nga, nagadoti pa. Nagadoti. Ganyan. Di balay na, pinagbalay na nga pispan na. Di nakabang pang terrace na one eh. Duma talaga ti agurat iti panunot. Engineer ka talaga. Engineer tugas. Basa man ti planon. Dagijag pa roofing. Kontakan nyo lang ng engineer. Tuy gabon. No kahit yung na pispan. Dati pispan na ito niyo. Wan eh. Simot agad.